Итогинен кеннелемен чабдик салганнах сахам сирин лохтахтара. Чел чеген турктах болар буттугар эги бери дарубиана лохтахарта улетин сагалир. Бүгүн бири кепсер теме бит тиз тула болуга. Ол курдук бүгүн чабчу бүгүн стоматолог брастар иделех күндерин белетилер. Студиям турктаблах алжиттара рүй боларын курдук брастар болухтара. Биги итлар бута хори дохтара. Үгүс элбех субелерин амаларин берихтара. Олиген бу балтара час устата бегиннен бирге буларгытын ыңырабыт. Бегиннен бирге болу. Жал курдук тиз бу аз бухарытыгар чолкайдык саңарабыт ыгар олус улахан солталагын билебит. Кепсетибитен жаолорттан сагалатакпытна бихиэгэ, сүбэлиэгэ, бу огот ихин туруга тухтан тутулуктагын тухнан кепсиэгэ Татьяна Васильевна Алексеева Жукускайдагы стоматология кинин ого деленитин севидисия Сахар Республикатын сүрүн ыстаты таханан ого стоматолог бараха болар. Үтөө күннен Татьяна Васильевна. Үтөө күннен күндүк арачылар. Жекоб Стивтер кидеккати ого тихин туруга туктар ситимнеагай оны тухтан тутулуктагай. Ого тихе ие ииттен агаланар. Ие кихе оготын кетехер кемигер бияха закладка тистер кендера сааланарлар. Ол бремега кайдах дару биятыттан, кине кайдах бейтин ханырыттан, токсикоз барыт. Инфекционные гырылар баалырыттан, арас эми ихэриттен, ите барыта оғат ехигер жайыр. Онтан кеннеке оғат өрәбетін кенне тестері таққан бар дақтарынан, временне тестері тағыс дақтарынан, ол бремеға уже постоянны тестеріге зықылат қылыргар эми барыты бирге ағыр. Оғы арастақ болыр. Оғат ехе жүгей дұрубай боларын тұқары Браска обязательно хылга кита профилактическая осмотрга келен надо. Сылга кита етінде? Сылга кита профилактическая осмотр. Ите қасағаттан? Стихе тағыста дағаны сразу обязательно. А так рекомендация ВОЗ әтерінен оға саңа түрі әтіғаны стоматологқа көрдері өттәхтір. Бір егір көрдері өттәхтір, алты егір көрдері өлдір, бір сағығыр, детсаққа керерігер, школаға керерігер, ол бұғығыр Қылғай кеті көлін көрдері өттәқтір. Дете, үксін қанық қалқылақ олар әйеқі келелері, онына қанық құтталар бар болықтарын сөбі? Олару бейеға ғаңы түрі өттен ұладығықтарғыр дері детскі соматология көлін көрдерілдер. Оларға ден ғам ұлаған причиналары острая боль болыр. Олады тестері күйіскі көтден көлелер, турдырарылар, көрдерілер, травмы. Тистер кеннера бар болылар, и заболевание слизистой оболочки полости рта. Там основной проблемалар бұд. Беге планова чугайды күлелі ұрттақ бұдна, оғылар бұдын тистерін әмтеді алалар. Это уже дополна санация ден болар. Онда білейін, қайдық үлелі қамсылар ғоды пандемия кенгер? Білейін, отта бияға пандемия сағаланы ғыттан, күлін тұтар 2-3 фирбәхіл тан сағалан, Министерство здравоохранения ұлары елдер әлбәттір келдерділер. Беге соматологический центр бұд, онтан сағалан, красны зоналарға, обсерваторларға, бартығар күттан үліхеттер бұд үліхеттелдер. Бүгін хүрбейіз үліхеттер бұд, ба распределение опер штабы Минздрава, атын медицинскі организацияларға ковид ұтары үліхеттелдер. Беге соматологический центрға икі сменынан неотложная помощь дені ба острой боли көмені көрдері бұд. Ондан әте, өпсенің бұл кәлінгі сыларға беге олар бұд тестерін тұрғын қайдақ сыналығы дегеге бірастыр? Кендіке біреймеға олар тестерін құмайу қайын құхан бұл оққа дияққа хөп, тоға дияққа тез әлбәқ Тез дұрубай боларығыр әлбәқ фактордар балылар. Олы бұра бастатын тұрын ден гигиена. Гигиена, олары тезпетін жөдік растығыра. Тез саңа тағысты дағыны, тезпетін олық раста. Оғы тейін растан бұрық бұдыннады. Амасын оңай бұд ол бар. Еккес ұлақан фактор бұд ағыттан. Де ихе культура тұттан, қайдақ ағырыт.
тан, оно көрен ахалыгын бахарын берерге, ахалыг бұхыгар оға аяғын саяғыр, дуай ғаватту, белкова диета дену тұтуғықтақпыд. Бейес ахалар әлбәқ әтих яқтақпыд. Оны кенікі біреймеға углеводная диета ден әлбәвіт. Олата менеге әлбәға сир болбыттыр олар. Жаннару көрбөттір, планшет жайыта, менегес жайыта, профилактическа мероприятияға вовірме кәлбәттәріттен, гигиена тұтуспаттартын, иті барды ол ханық жайыр дейске. Онтон ите үгіз терапевттерін тергелдері болу, молочный, оғы молочный тестерін МТТР ордукту, турдарар ордукту. Қайдақ күнағатай білеген? Оғы төреті дағыны тейген бастыдан тұран ұрастан барықтақпыд. Арағына зубны шөткалар специальны балылар, напальчники, силиконовый деген балылар. Бұрасқа кәлін көрдері өттәқтір. Оны бұрас көрен оларын, уже сағыттан көрен зубной пастаны, шөтканы ұян көрдерін берір. Оғы төр қолыбыра болғаны бұл оғы ханға тестері таққан бардақтарына, че кәнеке пасайыны тестері таққы деген ұрақтар нұлы ханға ұрбаттар, еті сұйға болар. Тоға деді қа временні тестер, кәнеке пасайыны тестер қайдақ таққалары, ембер ұл ханық жайыр. Қолыбыра оғы деген әмтәвекке өр иджар таққынан пасайыны тест структурата жынан қалын хөп. Өңі оларыйын қалын хөп, формат оларыйын қалын хөп. Олар елар тақықтырын хөп, зубычелесіне аномалиден болуын сөп. Олен әмтедерге, көрдірірге ұлысынады. Сөп. Онда де, кәлін қандық процедураларын ұрғытуй, қанын өрінің кәлелері специалистар? Бүгеге бір астар мәджі өрені біт. Өрені біт. Бүгеге бәбі маңы институттақ боламыд. Северо-Восточный федеральный университет, медицинский институт бар болам, постдипломное образованияға сертификационный циклар бұды бардың маңы местебітер бара бұд. Ол да үрдінен қолыбыра бұрастыр бәлері баға ханалақ боллақтарынан атын қораттарға өренеттірін сөп. Оны федеральный республиканский хатчылар көрілелдер. Ол үрдінен беге непрерывное медицинское образование деген порталлақ бұд, онына бұрастыр беге бәбі тұрттырамы дистанционны, онлайн өрекпетін бартын өрені әджі бұд. Хылайы Ассоциация стоматологов республики беге профессор бұд, Ушницкий Иннокентий Дмитриевич, хылайы атын қораттартын, Россияттын білдер стоматологтары сылай беге қаманны ұғыраннар, мастер-класс дәрелілер, лекция ағалар, сертификаты берілілер. Осы жүгей. Онда те, бастаянны тестері турдарар тоғыз ұчытағы ой? Бастаянны тестер бет бейені әрді таққан баралылар. Осы ортатынан алты астын ағылылар. Оны ардығар терапевттер өйден көрбекке ол тестер бет әрді аджананнар, әрді турлалылар. Бастағы тестер бетім шестерки маляры ден аттыуыд қолыбыра. Ол тестер бет, әне болағаны ключ оклюзи ден аттыныр. Хамы основной тестер бет прикуска влияйдыр. Қолыбыра ол тестерін, бастығы таққабыт тестерін барыда бар болақтырынан, оға тиі үзі сөпке хайдан, аяға барта сөпке хайды тестері местелерін болалар. Ата қолыбыра ол бастығы таққабыт тестер бетін бартын латтан кебістіптіне тестер бет, барта қамсан баралылар, ұлар ейлер таққалылар, онтан кенеке ұлатын бұран әңен арас ұлар ейлерге дейелілер. Сөп, Татьяна Василина Мақтанабыт, көрәтшілердеттен айты керері болу, ағыз 914-2-19, сүрбәкке 612 нөмер бітігер айтыларғыдың ұйты қытын сөп. Салғы жәттес бұл тас көстіуге, аз бұғары ұтығар, онтан датын түгенге ұл сәлбәқ солталаған Оннағыр әте сірей бұлчыңларын тұтар кене қырқас болар бітті. Бігі қажы бұл тейс анатомиятын, оны науқы түттен әкерақсы білігі Риан Кәпсияға Рзалева Анна Михайлова. Максим Кирович Амосов атынан Хатуғылу Ренгі Федеральный университет медицина институтын ұстарса преподавателя Сақар Республикатегер Дорубия қарысты болын тойгуна. Рзалева Анна Төкіннен. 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 Бириде лек ветеран на бутен, медицина народ здоровитен тогар
медицина или нет, не улегидер стоматолог торга, стоматологической службы улегидеригер, биргулелир коллега ларбен, он студентнер, юретегидер студентнер бутын, андой дутағы стоматолог күннен итетігі стенгер делибин, тойгын даровияны үрдік ситейлер бары. Ага, алушы жүгей. Заливанна, тебе кепсити бидер кирдех питне. Бу кейде робетер тиз солтата тоган аха олус лахан солталагай. Отон тиз тиен колабра онна обсенен аягахин органнара кейи ахиргар, сангараргар, бартагар тухалахтар. Ке колабра тиез сух кейи хатан ахлыгы утран даха бат, кейн стават тағаны. Очогна кутта, очогас ирилара бу маннык тие вакияха элбиллер. Уаннатон тис колабра сүхүрен на элбектик карьестах боллагна колабра ого на элбек карьестах тистех боллагна бу даже хроне сепсистен ого обсе хастаянетин мультитюнеп. Уаннатон тох тис эмие кихи органы болар, онын қанынан, қан тымырдарнан, нервенен, онын лимфаннан барыта кихи организм күтті хевестек. Аннок. Азалевна, бігақы манна бүгін тихи қайдақ көрінер туғынан көрдіреуға, бағылыста кәлі жүгағы қайын. Залевана биха маналас чойдук тихи хайдах сунары кепсиға көрдерюға зубной щетка хайдах талар бутынин сибелиға. Отон тихи үшігеде қарстан ічі дерга кинені үшігедік суюға біле нючалы еттіқа гигиенаны тұтуға қанада тискін кайын үшігедік сума поллақына. Аяға хигер аджахай әлбәк микроб өскір. Қолыбра 1 миллиграмм тиз налетугар миллиард керене микроб өскір. Оны отын оғану қолыбра күра әрдәғеттен үшгейдік, оны сөптәғдік тиін ұрастанырға өретек қынада. Оның боллағына оты бұл біғеге өтті-өттіктен біле нючалы әттіқа санитарно-просветительную работу надо хорошо проводить тем курток. Он огону веретеққа надо. Онын терапевттер оғо тиген растырын контроллық дақтар, веретек дақтар. Он айти Татьяна Васильевна бүтін курток. Наға әлбәк кондитерской ағылығы ағыты оққа надо. Кондитерской ағылығы қолыбыра ағылығы қардығы тұгар оғо сетағына тегер дәлбе білі сақар, ары, қырақмал дәлбе ғыстың қалар, онына дәлбе бактериялар, мұстанлар дәлбе түрілілер, өскүйілер. Дәрі көрдерің қа? Қолыбыра теге үшігедік растырға зубной шотканнан ұлан баран маңдық оңа қаңас әнелан баран онын бүтек оқтақын, қолыбыра тез кере үшейдік ота ұрастынарын тұғығар, маңдық аллара, үйе тестері маңдық аллара тоқтан қағайын маңдық ұрастай қанада, онтан аллар аңылары болы наоборот маңдық үйе. Тоғы дейтерген тезге ағылық мұныстар, ол білі нүтчалы ота әтербәрері тиебін налет. Әндәліот боллағына аңбастан бұл тұғығар, милетін аттытығар өскүр. Мұстарда. Оның боллағына қолыбыра көндірі мәнік ұңа қаңа сәрі қамнатан ұрасатықына бұл тиігін тұға. Өті қайдақ теққа аңара әрі ұрастанар қолыбыра. Бұл милетін атты ғарделбі тұқ қалан қалар. Оның әбіхәт үшуді ұрастай қынады, оны бұрдық аллара қағайын. Әпетім құрдық қағайын, оны үйе қағайын. Оның әбіхәт
Бир кречевит и пыт, бир састах ого, ханнык зубной пасты на талыққа сөбей денейтер. Татьяна Васильевна Петеринду. Бир састах оларға ден тистері аңатаққа тұйтер оға болар, енік оға донары белері растан берелер. Білген зубной паста араға бар, арас фирма, арас производитель, именно лох бумана на рту тарденцы говорила воло, олиен беликинге паста ларга саха уже кустер болбан холобра бир сахатен югардире ютен алтадгардире алтазетен агаскеде крагого без втористая паста дем болохта, потому что он растир бдер бир хасаха кенцегава полар кенсилеве полар олиен составун керен Эпка лыхтарын нады. И ты сахыгар, онна мягка зубная щетка дем болуқта. Оға бейтін травмируй давадын көрді. Жонлары бейлері көрін растан берехтәттір. Сәп, мақтана бұд. Төй күннен дебіт, бір күрәтші бұд. Оғым 12 састақ, үйе 2 тегер іспет, әме дағаны тез күрдік бар. Бұ тоқ болын сөбі үйден айтар бір күрәтші бұд. Милеті іспет. Милеті іспет оғыны бі Бияқы стоматологический центрға детская деления келін күрдірінен нады хирург бұрасқа. Келлағының бігі диагностика дейін оңырауды. Олады радиовизиография ғынық бұтын төп, рентген снимактан көрін бұғарын берек бұтын. Тасыттан көрін әттаққынан арағынай болын сөп. Сер комплетнай де тестерден балылар. Олады тез үрдінен атын тестер таққан беректірін төп. Бағар берге таққары тұрар дейі. Көстен тұрары болу, причина арағынай болу. Олен консультация келін көрдерін өттірін нады. Сәп, мақтына бұд. Дұра болырың, састақ кейі, бейін сәтті астақ кейі, тейі күйер, ал жамаққа ата қамсыр болуғана түгі күніққа сөбейден әйтір. Ырзалеваны пәте. Оты еті кені болуғана тұқ, мейлі өрігіта, парадан тос дейін. Өйді баққары көнірі бейті қамнан түйен қалын сөп. Оның болағына кені тоққа парадонтолық ден стоматологический специалист бар, оны барын көрдіруен ады. Әбетер ұттың оның специалист ұқ болағына стоматологқа барын көрдіруен үвелеттен, оның ұқы болағына біраз бейті дағыны ол өйті, Билеті іспет ең болдағына, еріңірер ең болдағына, әмінан оны әмтейдік. Көнірі ол парадонтологты болбатақ стоматолог оны әмтейін сөп. Сәп, мақтына бұд. Өсі бір етені етабын. Сәтті састақ күхім, өйәңі молочынай тиіғе түспек кәсіл жар. Ол кәнетінен бастаяны тестері тақсы бұттар. Манна қайдақ қынабыны бұл молочыны түстіғаны местетін бұлуға дұ, әбетер қайдақ қынабыды дейбіт. Тез бұраға соқ бұд, ұрақ ұлысқалары бұдтен айпыд. Хәтті хасқа бәйтін біреметігер тестері таққан әрелдер. Ол біремеға кене біремені тестері түспеті ақ болақтырына физиологическі арасасыма неден бар. Олады тестері, бәйлері қамсаныр түйіқтақтыр, етесі ағыр. Олық күйіскі тұтуған ғыддер болағыны, көйін түспеп болағыны, өтшуының бұрасқа барын, бірейменні тестерін тұрдарықтырынады. Қиятырдағыны тұрдарықтырынады? Да. Сәп. Үтеу күннен мен оған бастықы тейі үс ұйығар тақсы бұта, білеген сәттайдақ, намну ағыз тесті әқпет, ұйтың маннық, тез әрді тақсыра төхі құтталлағы, оңна күра оға тейін қайда қарыстық бұн сөбі, ден әйтар бір түріп бүт. Білеген кенеке біремеға оғылар тестері таққылары сұроқтары қамсан тұрыр. Ұрыққу стандарт
на практике олоққа көрдіңіз. Үсейіттен, түйетіңарыйыттен оға тиха ұртаққан бар. Оға арас болыр. Оны әрде таққара, кәлін таққара, оны күхаған дүй үшгейді дүйіргі ұқпыт ол. Олы бұра. Таққы тихе жонлары көрен, тихін арастан көрен, бұрасқа ағалан, гигиенатын ұжы сөбілдайдан ағылықтарынады. Оның тестері дұробы үшгей болуға. Сәп мақтына бұд. Дұрабыларың Арзали Ивановнаға ите істің әғірді Муаматтан Тарабукиннар ден әғірді ұппыттар. Мақтал. Өте күннен стоматолог бұрастыры, еділәк күннерінен ететік істіңдік әғірді лейбет тебіттер. Деті құрдық күндік үрәтшілер бет, әге итілер ғыт кейреллер, беге онына қаятырдағыны құрыйдары берек бет. Протез тұғынан бұ имплант, коронка, пломба тұғынан әме анал тұстақ специалистар кәлектері. Бегінен бірге болуң, көтіппәкке ғыт, көрің, істің сәрген. Өсі бір итіні берек бен сөп, зуб мудрасти ұлылы нада дөйен ейтіл ұйпыттар. Зуб мудрости арастық бағарын берелдер барастыр. Мұқыл бұра кеге организмгар тоқта лишнеден оқ қолы бұра. Тез бәйтін местетігер тұрар болғаны, сөпкі тақсывып болғаны, зуб мудрости местетігер бар болғақта. Қолы бұра кені сыға сытар болғаны, атын теге құғанық жайар болғаны. Сөп. Уже диагностика баран, әйден снимак оңғарын, күті оңғарын. Сәп, күнді көрі әшілбет, білген бігі олыс қылғас тақты болға бар бұд, ол күнді салғық бұд. Өте күннен бігі қай саңа қолбас бұд көрі әшілбет, бігі әйге бері дұрубияғын Аллақты харытығар бүгін бұл Ис органмытыгар дағаны, тас костюбетігер дағаны, олыс ұлыған солтылақ тез тұғынан кәпістелері бұд. Салғы бігеқа бұ тейі басқо әмтеті әме олыс үгіз жан интерхергер болықтақ. Тейі басқо әмтеті кімнеққа тұғылынары, бігеқа бүгін сөбәлеға. Семен Иванович Матвеев, Джакузской курат нәхеленетін социальный комискелге, онны үліға управленетін салай атшыда. Өте күннен, Семен Иванович, үйлер до. Өте күнінен. Семен Иванович, жа бұл бігеқа бүгін көпісті бітігер бағалысыда дейс оңыттыру тұғар чолан, қандық бөлек жон қапсықтарын сөмін тұғынан сұрдатан ағылары. Өте күнінен. Бастан тұран бұл стоматолог барастары профессиональный бірағыниктарынан өрділемеді. Бігеқа қақа херегер қоқон бар, социальный поддержки ветеранов тыла и ветеранов труда ден. Бұғы қон чәрчетінен болдағына әрі оны тыл ветеранлара, бұл тестерін оңыттыр доқтырына, зубопротезирование оңыттыр доқтырына, төт сылғы бірді бұл тез әмтенәйінің расходтарын бүй управление бұтығар обращайсы ғынақтарына компенсациялықтарына. Бұл компенсация қатшына 15 түнші қоғы қадары, олады максимальный сұлматы 15 түнші қоғы. Онны болдағына бұл компенсацияны әпетін көрдік төрт сылғы бірді әрі ветераны или тыл ветераны тұғанын өріп. Бұл онны болдағына ептенер документтар нағар бақтары қоқ, копия паспорта, әрі күт тылағын боларын тұғынан или тыл ветераны боларын тұғылыр удостоверение копията. Онны бұл стоматологияға, медицинское учреждениеларға МТМЕТ чектар, квитанциялар. Бұл документтар болдағына үйлі бігі управлене өтір ағылан беріқтерін өп. Ленина 4-1 бар бұд, Джекулской қоракқа. Мұнда ғылан тұттарықтарын өп. Үйлі болдағына МФЦО офистарығар дүйенлер әме тұттарықтарын өп. Онда компенсация где-то үй үйінен үже қатшытын бігіш шотқа ветеранар бөлді өт. Сәп. Онда де опсайынан атындағын әмтенеге социальный өсі қандық гарантияларынан тұғанықтарын сөбей? Антон Боже, Хакунунам Боллана, социальной поддержки ветеранов тыла, ветеранов труда в республике Саха-Якутия, Хакун. Бохакунунам Боллана, тыл ветеранара, или ветеранара, санаторно-курортной, интенегни варихтарен хэп. Манна Боллана, тыл ветеранара, иккихылга бирде, Российской Федерации территории Тыгар-Баратыгар. Был санаторий дарга, интенегни варихтарен хэп. Бехи Боллана, маны
сюзпрыгантиллерга компенсирует довод. Олатовала она тыл ветерана в Краснодарской курорте санаторий Дергатбаран он теткин ханина кальдарана, сюзпрыгант и кихалга бинде, бегенеха компенсация он робот. И денег документов мне Марвин Милдар был протезированного. Копия паспорта, был удостоверение этой копии, это был ветеран Волонтурна. Он был санаторийка интимит чектерин, квитанцияларин, договор на Алдана. Бехи был тыл ветеран, гар, и кихылга бирте, висперген бороскоттер компенсирует довод. Монтон вилей ветераннер гар боллағына ары ятын. Вилей ветераннера алтуан сағыттан тақсыбыт жоннар, онны вилей лебет болуқтақтар. Онда кинилер химнинер санаторийдера, профилакторийдера бу хахахирин игер болуқтақ. Олата на территории республики Саха-Якутия. Бу Джакускай ветераннера, вилей ветераннера обычно беге хантон бу Чепдикке. Он оборал профилакторий Даргагадилда. Имея бы копия паспорта, удостоверение ветерана труда копия-то. Он бы санаторий чектерин, беге кагалактерин, беге ауган барыгенин. Мана тыл ветеранным курдук виз барыген был батах. Ауган барыгенин виз сылка бинтте вилэ ветеранларга имея компенсация урабыт. Семен Иванович, махтана быт, көрөчүлөр бит, бәйлергер тоғылақ, биллерин хитинерин институттары болген эрне бит, көрсөк кадер. Күндү көрөчүлөр бит, салгы бара бит, билген кылгас видеото көрөн харыгын. Амалия, привет. Привет. Сахан кахай? Три. Деда ханна лалири? Деда два. Кастис кинем тэппек кинейт? Эки. Вот же вот это? Хе. МТП тенгарик, да-да? Как вы работаете? Черный бубатом. А, ну как вы работаете, да? Белый, зуб. Да, очень красиво, да? Милия, ты из того тенгарик? Черный буба. Где-то починила. Починила, да? А всем дети ангел английский. А всем ты там? А то, что нет. Ты-ти-два. Дети курдук кричан киһи тиһин эмтепитин тунан бихай кепсен арда. Бу стоматология көмөтүн республика бытыгар түүн күнү соңорор номно сүрбө соусата бу күйскелсен үлелир. Терилте все 32 ден клиника болар. Бу клиника ханнык өңөлөрү оңоророй клиенттергер туох программалардагы бихай сэрги келле Марина Спиридоновна Платонова. Все 32 стоматология системин директору болар. Марина Спиридоновна түйкүнө. Ага. Жабу курка два гис күрдерінен сүйсетті стоматология клиниката бар бит. Олартон эгі уратыгыт тугуй. Сылын айын стоматологиялар нахайл билдер. Тоқданы мэхэй онна соқ. Оны бейгі уратыгыт дені де эдэн ахар бұдын күрдік ұжы хүрбе үхіс сылын өлелі бит. Онна бір кабинетка бары өңіні бартының ұрабыт. Олығын пациенттар бұд. Нарга на хата багастах. Тюнеры кунистеры улагатта клиентера. Ика тюнчалта халтан тюнеры кунистеры улялеви пит камсык болордылы. Онтан билеген тоғыстан тоғыскарылы ике клиникалар улялелер. Жа ханнык өңелері эхеге клиникаға тыгар жанылын сөбі? Жа ханнык өңелері өңір баппуту идентен сағалыға. Парадонтолог ден специалист бихе қағуақ. Онна эти оғыны көрігін лицензия бұтыр дегенен соқ. Олғынан баран кейхе үлі чағын кәніттен кәлліқтіріне бейгі көрір әбәхін әспіт. Онын біле оғылыру первая помощтен оказывайды бұт, онтон детскайға салғы баран әмтен әлілер. Жабығы клиникаларғы тұр қанлық специалистар балылары, онына коллектив күт түхіл бәғи? Специалистартан эти хамай тоқтақ текави ортодонт болар. Меха опыттақ ортодоннақ бұд. Оғылырғыры брекет кетерділі бәд білген ұлаханда жоңа брекет оңығылар. Онна имплант эмеха хастасылын оңырап бұд. Протез бары көріңін оңырап бұд.
тосту. Онан коллектив под улахан, и кикалини карнан улели бит. Сэп, он там те какие устары, которые улели гиттенеме, если видим. А, ол осторията калгастык маннык дорубия харста болын, кытта договор таған қасты ғылыбыға босқо улустары керен протеста бұппыт. Онтон ол кенеттен екі қасыл тендерге күйіміт, бияқы тұғыры құты улустарнар түбәлдерете, онны барымы деме босқо протест ұңырыр әдебет. Онтон оны маннык ылан көрдіға бизнес құрдық болбатақ, да? Отчы ұра құты улыстарға екі специалист барар проеға, бірі ебіға олырын ағыр қай өңілері әңін барта кейбдеғана қолыбыра тоқта барыға қоқ. Ол оныңығыр беге еті үрбеттен тақса ғылыбыға өлі ләбеп бітер отын пациентар кәлелдер қанық бағарар республика мұнығыттан. Көрбетім аға отзывтара ұлыс үшіге еті. Это те стоматология өңілері ұлысын алақтен өйде біл бар жи, жанар тұртығыр. Манда ғи қайдақ программаларынан қайдақ клиенттер кетер түгі? Ото күрдік ұлан көрдіққа орта пенсия 12 түгінсенген күрдік болағына әмтір наға сын алақ. Бір кабинетке қолы бұра нербетін алағын төт түгінсе болуынып, қанығар кабинетке әттіғ аз түгінсе болуынсып, оны бейге ағылық бұдытты маңық социальный қайысқаны тұта бұдда. Ол құрдық 2006 ғылтан опсай базадан айдақ бұд, онына бар база бұдығар тестерін әмтеппейд, ұллар бұд, пациенттар 11 әнчіпчеті ләқ өйелерін тұқарыда. Ол тасет түнен әлбәғ оғылық елерге, оғылырғы, онына студенттарға, әме 11 ән скеткалақ бұд. Пенсионердарға бар он бірге. Вот это бонустар ме балдарден оны? Айте, анау тоқ. Қанық барыр телефонға отутыққи все 32 ден сығырыны қачайда таққытына бонустары мүнінаға тем болбата қосы балларғытын бәғіз жүгістен үргітуар біләқте қытын сәп. Сәп. Онтан керемечер оролы тоғылы солталағай, Малина Спиридоновна. Ән санаан, тұз бәйін санаан? Чеха петен тұрар. Қолыбыра тоқ бірді істін тастың, таңастың, хаптың кеге кәрі болуқ тақтен. Ол күнім бірін мен ғына бір ол тас көштері болады. Әте тез дұрубе түрде дейір болақ бұдна Татьяна Васильевна наға чөйдік бірдің бағарын бердеді. Кенеп петен күрдің мен ғына бір болғымтыну оғылырғы бері қанады. Ағыр ағылықтан тез тұтылықтақ, ұбыт қайтысы бата мемелтоқы ғоз, оғылырғы ете ғымы ойынен ағылықтарын бербе тұрдық деп күрдіқ та. Өтшіғын өттін керем мечәрері бол бақы дұрубе еңін барта бар болар болады. Аннық. Оғанна, ете реферальный системе деніме барын істіпетім әйіқа, ол қайдық іс қоғын ой, бағылысты барын беріңгері? Ете қылғысты кәтен қардым деп, тоқ телефонға беге Apple нүңі регистрацияламы бұд. Ол ата қанық бағыр, оңу еңін күрдік қылыбыра, App Store-тан ең керенгіт білі қачай дегіп, все 32 дегіп тағына таққан келер. Онына керді қатына қылыбыра, табығастаға дейін қанық бағыр бұрағы бәғіт талағыт, қанық беремеға келергеттен әме талағыт, оның өсі білі әтелі бетін күрдік бонус бал қомы еғатты. Бал қомыларды? Оның қараға беге стоматология бұтығырері бар бұғылақ дейханы бұн. Олата ол бонустар бұн мұнямын мен қолыбырат еспенем тәтер болық бұна? Қартық құрдық болар. Ол ұсловеті барта ете беге инстаграмы тұғар келдек қатына бар. Қайдақ қынылдара барта. Онтан жабу стоматолог иделек күнін көрсі коллегаларғар тұға тең әтей? Мен бастан тұран бұ беге ағыллар бұтығар бұл студияға келен олар Розованымна ағыра көмілің бігеға. Нұрбаға берге стоматологияға үрбаға есіліларға заведу шейді абыта. Онтан көркі келен еті преподавателер көмегер кені бігеға көметерек болан кабинет бұт ағылы бұта. Өсі бір ағата барыс бұт
Петр Лаврентьевич Мешников тем бәрете, беге қолыбра ханахалыр бұтыр қантандаған олықын көметі хоқ боламы деген бартаманық тұттулла хадзіпет абырылдаванына неген Петр Лаврентьевич көмілігін хаята. Оның өші бері тоғыларығына бұн қолыбра беге олықан кабинет бұттығар бәйбіт жекер комитеттен ме әлбақ кейгілелер. Стоматолық бұтақтар әрі. Кенлер ме бие қанахар көмілгілдір. Кенлерге мақтау бұндырер дебін. Сәп, ол сүшігей. Оның аттон көрәтшілер бітігер, ме опсай тұқ бағаналырғын әтенгеті келейіндір күдігер. Көрәтшілерге кенеке ғылдарға күтайға наға әлбақ тек үйденнер босқо күрдуқ. Наға чапчак едік үйденнер әмтір протестатар болуларда. Ол кәнеттен бияға наға әлбақ пациент келен көнне түрір, әбетір протестарын ұғылтарар. Оның түй жонырын кеге өйден сөп қолыбыра. Барар келер проекі бесер әтігінші антақ 200 күннен протестан алар. Олғынан баран, барығықы дініне бұ қанна олырын местеғатінен тискетін бардың әмтетен бәлемне тәққатін бар бұқыт ұрдық болады протестен. Оның ото бұғыларға наға бияға әлбәқ мединститутыңын студенттара, еңін үлелетлер, коллегалар бұтын, еңін бұл стоматолог күннен барғытын әғарделі бін. Сәп. Күндік әрәшілер біт, әге ұлыс көқті ақтық күттіғыт, бігеге манна қаятардағыны біреме боламыт құрайды ұқпыт. Салғы бігеге имплант, пломба, коронка тұғынан әме кәпсер анал тұстақ специалистер бар болықтыра. Сөп, Марина Спиридоновна, оны жа қайдақ бұқ ойыққа жәрі беге кәрі мүшәр бітін үлжәхі жар бұтын әме бағасты сөбелері бәйін тұсына? Тоқтек әбіп, кейхи дұру бұйытын бәйті көрінер. Онтон кәнчәрілер бітін кер білі барыны бітім құрдық болғымда ұрар ұрдық әте дейханы бұнда. Кенлер дұрубияларға үшігей болғаны бейге әме нар мечәрді хидер болғақ бітті. Аннық. Сәп, олата бейге тас әйге бейт, бейге дұрубия бұт, бейге дәрі иммунитет бұт, бұл бейге мечәр біттен олыс ұлған тұтылықтақ тенеттінде? Аннық. Сәп, күндік әрәшілер бейт, әйге етіларғыдыттан берекпен бағары бұн. Өте күннен дебіт, сенім төт састақ, тиіхе үкке ұңа тестері қолбу үйміттер. Бұ маны қайдақ ғынылары еден айтар. Қолбу үйміттейхе қайдақ ғынылың сәбі? Әнік бөп роста бияға кәләтчілер. Хатанар болғанын бір аскай жән көрдірі қанады. Ардығар тез сұстан тұрары бірге таққы бұттар ден төріпіттер бұтыен әтеқтірін хөп. Олың бір аскай көлін көрдірін, снимактатан бағаттарын беріқтарын әді. Бірге сұстыған таққы бұттен олы қоқ болады. Сәп, мақтына бұд. Өте күннен дебіт, алыра сыңағар милеті ол бұд, әнігер ағаяқ дейсті кейіқі протез ұңғылың сөп до жәнейтар бір көрәтші бұд. Ырзалев Анна? Үтеннік төвәлтаға беліңе медицина қайдытынан имплантология ден бар. Оның бастан милеті олан қалбыт сыңағын ғар имплант олырдылар. Тұғын милетін үрдетен. Тұғы дейтіққа милеті олан қалбып болағына протез көйін тұтылу бат. Тұғы білі слизистай волочықыта күру қамсы ғыр болан тәбен кебер. Оның итіндік случай көттін бастан имплант олыттырым баран, ол көніттен оны протез олыттырым. Сәп, мақтына бұд. Күндік әрәшілер бет, бігеге салғы күнгістіқті бұлға бара бұд. Ол кәнеттен қаятырдағаны әге үйтілер күтір құрыйдары бері әтіқ бұд. Бігеннен берге болың.
Бүтүкүнөн биеха холбос бут карачылар бит биеги бүгүн тиги харыстыр немалар тоонан кепстелер бут биеха студиябытыгар бутуктабуллах брастар стоматолог ортопед имплантолог брастар сөбелидлер салгы алжытырбын билгендерибин бу коронка протез ханыктар баллары онна ханыктар кимеха барсаллары биеха сөбелиге Александр Макарович Едрхинский Жукускайдагы специализированная стоматология кинин ортопед браха итөкүнөн Александр Макарович, где бу коронка ден тугуй, он на бу хандык тугенге кине олорун себи, бахалста себелерген бери. Коронка ден тен, тис кайн полам баламат хайир абу хандык ажамит тугенгер онголлар. Либо тен мастовидный протез ден именно тис ох поллагана уже бен тис тергитен халган хаятапана тис востанови гнарган Аллах ден. Онтан, а кандидатор от доктора идея не хлебра, туга хвилинки. От доктора я там блин, блин, как мне цена качество где-то коня костюмные, но на то время на это не чепчики металла керамика дем болар. А так, конечно, без металловые денер баллар коронкалар, и не нянги тестерге пресс керамика, либо на диоксиде циркония ден аяка хеп. Кине именно олого тимире хох полон костюмер олох денях тиску дух баллар. Но соответственно то это уже дугаус. Он тут и гуляр протестер баллар ди, и ти хорогор хайдера мандук хочет его курдук. Это был блин вопрос был хотя бы тогда улкан миллиарды улбут ин, был лагана уже протест хен хаяват, что идут тут испаполар, кие уа туга хангарыгар тула хамныгар улла хайдер балар, молен ул туга неяратан конечно те только импланеры девкелы, миллиард туран хаян тут тут тарихаеп. Очану олбут миляга протез хайдах. Ату олбут миляга, конечно, вереме ки его лагана катен хеп. Унен тылна, но унен бейте уже хаян тутат туттаран дейкуды. А так, конечно, манна гы ино отрод джонга ин уже хатан олак кепеттер. А так, кате хаджу ки хе кетерне кетерлер кетевит ахивит та дейтчилер орохтур. Очану хас бидди ки хе тюгене. Хе тюгене, хе тюгене. Онны барларын гене олбут тем болба по орохтур гене. Им бир үшчой ситуациялар балдар, онны протез онгурок көп сиомный протез. Он тогда кюскал же мы тихе, ветер уллара родукту, а ветер родукту хайта. Это улла тут вот он корюк на то ситуация это хотя полар это вот он раз тут дар диви полла на то конечно уже тур уллара работа, а так шанс бар полла она лучше конечно восстанови его на баран корон колатор родупа. Денем бир и не веля господа. Он тогда тихе тур даром баран, это как мне эти протезы инкете косови. Здесь тут драмата, протез он тоже был лакана, а то кочава такие недели. То на гимбир кое то вот тен корюллер. Какие организма одна там была, олин охарами арахне, олин гимбир вот кахамы кочава такие недели ходжалар, он тен калян кодероллер, а спут хаяв по лонг рокоеп. Так салах тюген дяге, конечно, временный протез куда гимбир он рокоеп отдать тяндик. Вот эти недели устатаки не охотах была. Вот на эту рулу ты слон, когда милета аманная гора, то ну, конечно, здесь все гора была. И кюзы, и кудукте. Он тогда коронка, оларду тугар прикус тагер олай. Сыга был нарай. Это хохота коронка, олар тихат нравар был лана, улахан прикус кахаява был. Бен уже бен тихин кудук. Оңыролдар болды айды. А так, конечно, бөк тие хоқ колоссальный оңыттыр готтон ножи прикус күн прикус хайы қынады, восстановигіне қынады. Эти тоқтенері тотально еденді? Ага, это полностью протезировано. Сәп. Салғы имплантолог, хирург Брасқа керебет, Георгий Юрьевич Архангельский ылжыттыр бігеқа, кені сөбелеріне местек бет. Имплант ден түгүй Антон Сағалыққа, Георгий Юрьевич. Да, өтекінден күнді көрәтшілер. Имплант ден бұрыстай дүгеттіққа туырылды бұд дейс атаған ұролын өнер. Туық имплантация ден білген осынен туық үшігейді айдетіққа ұрыт бейтті соқ болғаны құлығыр атынаңы дейстері нербелерін ұлыққан адеті. Оны апточкаға барар, ол кәнттен мастовидный протезерің ұрылдыр әті. Тон бу имплантация денес кәуедің кәдіне, білін құлығыр аттығар тұрар дейстері бейі түп бөппіт. Оңыққа бәйі тігер имплантер ең кәділер әуеді, оны на него восстанавливаем коронку, ортопедтерің ұрылдыр.
нон имплантация ден кто еще гей, беги от нанга другой тистери ты попыт. Он табли, кие это сине улмат полута барон септу, он ну имплантала тока. Он тон эти имплантация не бегает беги анализ кей не табут. Ливетер уровне эти Роза Ивановна, он Александр Макаревич Петренгурдук. У мох улан халар с возрастом улан хэп. Раннее удаление зубов было она у мох улан халар. Улучшать дерга имплантация с дополнительной костной пластикой ему робот. Он вот он тисул холор эти барен Петренгурдук улан албу полдана. Хатан съемный протез турбат, кинемен на камсих дерболан халар. Он жалобалах это бах пациентер келячилер, он к случаю гебе анализ интутрамаран, компьютерная томография кентен, имплант уроман условно съемной, либо не съемной конструкции единого ропутны. Вот. Он тен имплант олох турбат кейте букемей. Доктор, противопоказания, абсолютные противопоказания, он на временные противопоказания демар, абсолютные противопоказания это эльбах ирлар-баллар, иммунологические заболевания, костные заболевания баллар, заболевания крови некоторые, сахарный диабет первого поколения, первого типа, так СПИД, он туберкулез тахтен аргумент трурлват. Он там сахнан бабу бар был он септу? Сахнан бабу денгох. Так, он ага састрыгадлы оғларга трурба пыт. О беремега этергадлы умох уларды хаджар. О беремега хатан трурлват. Он ага састрыгадлы уже имплант трурлға хэп. А так, хастах кейхэ хэн трурлдар. Мехловор хастах пациентам агон того состава, таки неха имплантуру бупут. Институте тыхлата, вторта таки лежбута, чей бай ты стыхджар, основягджар. Алыс чугай. Имплант алладут антон хайдах наркозы нонгалар, да? Опсай наркоз, да? Имплантация ден ики этап карахсар. Бастаки этапка хирургический этап тем болар. Кинекеллахтарна под местной анестезией, общий ген и попыт под местной анестезией имплант рурат. Это безболезненно, буквально бир имплант хлоуртурурга, он без имени витавер барганет. Адыгар тисалар дагар этергелла боростой болганет. И второй экис этап, это уже ортопедический этап, где-то устет и на ортопед когда вот. Ол устет первый этап, он экис этап, экердер мы контролируем, рентген контроли делаем, приглашаем. У Кентен Барто еще и была ортопед, когда вот ортопед уже на имплант восстанавливает коронку. Вот эти тихие ларамбаран туда, а мне имплант, а вот до концепту я не идти вар. Да, эти показания на нами он КНКГЭП. Обязательно перед этим делаем компьютерную томографию, катеканитенно воспаление того, расположение корней кровит бартен, еще и была она имплант рурока одномоментно, то есть сразу лбыт и имплант рурока. Вот эти ехал в аэропорт, кенки дыхнул металлоискатель, он убил бетта. Импланты. Эльбах пациентер италгаллар, он нуктен умртыга им бардах потнал хемелюки киребите тугединер. Имплант титан тантураж. Титан ден не металл, который не магнитится. Поэтому тохтане ролоняво там. Медицинский металл, да? Ага. Все, полосчугай, махтанабыт. Күнді көрешілер біт, әйгейтілі ғытыр кері біт, ватсап бұтыр ұлсалбек айты кер біт, қаларынан құрайдық бұт, онтон барда береге көйен батан кер біт ағына, бәйгатияр ме ұтық бұт әппеттері. Бүй көрешілер біт айтар, өте күннен жер, анестезияға мен аллергичнай болдақпына қайдақ ғына бұны, тей соңыттырар ғына бұны ден сөбелеттен бағарар. Леон Холубра была на неотложную помощь, была батах была на ей
плановое лечение было, она иник пациентер бие аллерголога это вот аллерголога баранер кинер аллергопроба барахтар надо. Холобравула это стоматолога, калям баран биега толбутина нга капайдам корони либидигер проба татрорн это сеха иник было хохта. Аллергический анамнез этигашон, олата кине эддаллергия лыгчеву полла она аллерголог кенеттен келере биега ортук полар. Кутталлах. Потому что ну, осложнения могут быть. Керамика протезы на керамика протезы коронка дилерова. Это город. Единственная цена разная была клиника аллергения. Это примерно 1 единица. Это алтейн четаландр. Коронка нет такая. Это съемный протез бар и дилерова. Это на меня алтата тетенина аллергия дикут. Онтан эти стоматологи клиники рычагына кайда оңотторлары басқаду отделение вот именно ортопедическое отделение хозрасчетное отделение дем болот. Именно эти системы обязательно страхование келбет ол ен платный катчыга. Сеп онтан эти бүгелный протез тем бар де эти тух уратлаган. Эти съемный протез бир көрүнгө болор кине олого тух болор темир каркас. Онан ол темир боларын неген тубайын таңалая ин крахосын орок көп, кита темир кита анақ болан. А так, конечно, показания лағын бір. Он уже бәйін тистерін бар болуқ тақтар, хайық тақтар, тистерден тұтығар болар. А так, ин бір сиемный протезімен. Сәп. Бүтөкінден дебіт, балта тистер көрен әрі бар болуғана қайдақ күнің құн сөбүйден айтар. Тис олығын қайдақ ұлы... Просто под местной анестезией, и в принципе пациент бар была на после КТ вот эпидпикурдук одномоментный имплант можно установить. Александр Макаревич, Георгий Юрьевич, Татьяна Васильевна Брагинник, на 9-тер. Сахасерин самый, еще гайте из Брастера, Катанах Дарубьяна, Джилу 9-тер. Спасибо. Дорогой Лорун, ага, вы мне майганы рейты варовит, тихим атахтарахал бұттар ден. Восстановление анкерным штифтом ден тюхер сылджары ден айтар бир кирачу бит. Восстановление анкерным штифтом, это те терапевтический тох оңы болар. Терапевтор оңыралар, жон эти ксыр, хайыр, кемнергер тие олғаны аджамыт мәлі пломба, труба күрдік пломбаны укрепляй дары штиф хайылы. Отын білен, онык анкерный штифтен уже олғаны кімді олғаны тұтты бат. Стекловолоконный штифты ден балдар білен. Ол оңдыңынан уже хайыққа, оңыттыру қынады, оңыттырыр болақтарыны. Сәп. Үтөкіннен оғым латтағын айы сыңаға тұғары әннеен иәр, оннығы қайдақ көнерілдірі мақтаны бұн дебіт. Кейс ұлары ейді, қамсы ейді, біразқа кәлін көрдері оқтарын нады, артадуын біраз тенгі. Олы бұры бұллағына сыңа қамсағына, кейс сыға үйінері, хамы сымны фактор наследсінде дем бар. Наследсінде сеследі кішіні. Жандары қолыбыра сыға сыңақтақ болықтырына, олыра оның сыңақтақ болықтырын сөп. Оны қолыбыра оның болбадын көрді, біразғы сөйі временні, бірейметін ағырды баққар кәлем көрдірі оққанады. Олыбыра қырғастырдың оғылыру бастайыны тестері таққан бар бұттарын кенне ағалан ортодонтическі лечене ағықтырынады. Олта ортодон, ең біразғы тияқтырынады? Онтан бир тез тора барбыт болуғына қанына қайдақ көрдерінерім наданы еден айтар бір көрәтші бүт. Бир тез тора барбыт. Иде мертодон. Мертодонға дейін. Тез қамсағына сыға үмітті. Тора-торары бар тартадон специалист. Мен үлін тезпен металла керамикан ортар бұтым. Қомыс тоқпын сен дөден айтар бір көрәтші бүт. Әйім болды. Қомыс тоқ. Қомыс Имплантация тухнан кепсечи ханнык поликлиникаттан сылджары дейін айыппыт.
Биркерачевит. Городской стоматология варбун. Но коллектор Марвел, консультация коллектора надо. Вартен Курен, Бухаран, Берехпит. Все. И только на дебет коротко прописка та сух кихити, ханна басконготторон себе, имплантация пломба басконготторон себе дуден. И тар биркерачевит. Коротко прописка та хох полана. Беги, беги, джаннеро, ханна программа на... Белигин холобра была неотложной помощью середине бегакадры. Улата острая боль, полахтарна и кисменная бегакадры. Холобра кенники планова ахлнахпадана, инсанга программа на электронных хуртараннар без прикрепления, без прописки через госуслуги хуртаран келен кадры нюхтарин. Холобра тистерин МТНР болахтарна, басхо через ОМОСБР. Имплантор улахтарн бахара болахтарна, и ты уже качыга болар. Сената қас болары, қас имплан болары, бастан келен консультация білсе яқтырынады. Ошет жолқай ханата, біраз көрбітін әрекенне бейді, тақсан келер болады. Сөп, үтек үннен де біттер. Рызалива Аннаға әғдәлі бейт, жолу дұрубияны бағарабыт де біттер. Рызалива Анна, леті стоматология кестелендерін тұғынан әні студионларғар қайдақ тұғу тердіғаны екіпсегіне бағалысты бе Это стоматология, кистелинерин беги, конечно, вюретер беремевитигер, икис курстан, пропедевтика, стоматологических заболеваний, день дисциплины бар. Оно, это инструментар, хайдах анестезия, онгурару, хайдах пломба, онгурару, бартан, оно кепсен вюретевит. Оно, тон, стоматология систем багарар, уренен багарар, оголор. Конечно, это үрдік белейлях болуқтақтар, үрекі керерлергер, неучетла, химия, оны биология. Асынкалар, улақын ролу анилдар, балларгар. Оны, отон, стоматология уренен бағылақ кеге, элитер жоғырдақ болуқтақ, он на тон беги обсенен медицинские улетер бары, врака еще диксен на вертах будет, психолог болох тах будет, врака да состояние лакель бедитен, он то гарантирован на вертах. Вот оно беги этика диетология медицине ден, и медицина бар, ну и это будет, он на тон кан бары преподаватель бетин дисциплина тен уретеригер. Он нога на качугай, мен нога на качугай ден, да постоянно уретер болак бити. Анан хим бир ото уренилер нустадын тухары, оно кинлерге үшейдик өйдөтөн дипти. Аннок. Онтор эти уйлга түтнен таридакка, огом халбра тиз брахгар баран нахакутанар. Оно кайдах кына мүмкинне идеалдан. Оно боллагана тон нахакутанар ин боллагана кратик педиатр, который влияет, тоже кратик успокаивающий, чепчики, микстура лары, ингин ехеттен баран. Окентен, он на, ото билин, он на психолог, ден специальность на Хайльбек, он на холовра психолог, который влияет, детское учреждение ларга, даже детсак, это организатор, как психолог, это баллар. Психолог, это сюбелен, краток тренировка, лан, инбаран, онук и джекаб. Сэп. Ахтанабыт. Салгы варавыт, когда шлебет эти ларгар, ти пластиковый, пластмассовый протестен, хайдагай бахалсты меха кепсен, гаре девит биркерачевит. Кини тэхэ чугайи, тэхэ хачество лагай. Пластиковый, нет, пластмассовый. Пластмассовый. Пластмассовый съемный протез день бар, пластмассовый коронкалар день баллар, то пластмассовый коронкалар день чисто временный, а я время как это делал, период постоянный коронком холдар кемерин желательно. То есть, когда пластмасс кеберях имбирь. Вот то съемный протез пластмассовый, а я то мне срок так, из бесил кателлер. Блин, ол съемный тон пластмассовый тура да, анаги материаллар баллар. Но материалы дух полар диакунды, а так пластмасс, конечно, цена та чепчики волан,
ол сурогун оңоттур-оңоттурулар деп бул. Эстетический жүйдөң оголун наны көстүйт өрөттөм иши булар. Сәп мақтанагыт. Дорабаларың 6 састақ оғым үйхә тестері қарарын сұрығы түхен баран сылджар. Бұ коренной тестері тағыстағына дорабай болар до. Бастаянный тестері еніп әпіп бағылақ. Туға тейбәтеттен үнек оғы тейхә қарарын сәбүйден ейтір. Бір көрі өтші. Оғы тейхә қарары ден асыны причин такарес болар. Олы бұра болланын олақан воспалитіне явление алда хоқ боллағанын бастаянны тиск олғанып дәйбат. Оның болбатын тұғығар сөйевременні кәлін тестерін көрттірін, әмтеттірін, турдарын, әмпетияқтарын нады. Алта сағығар ден ұже пастайыны тестер таққар біремеді, олен кейі құттанара ұже хоқ. Сәп мақтына бұд. Дұра болырың үті күннен протез, үйхә лырат түгір сымналыс материалынан түхі болары еден ейтір. Аға, сынатын ипіп Эпиттері бастан келен біраз сөбетін ұлан баран, онтын бидді жолқы сынанта тақсын келер дейбіттері. Қаз бидді кейі түгене индивидуальный боларын ехін. Сөр, дұра боларың, ұлыстан 14 састақ күз оғығы, инеке үйе тихе үйенен туыра тақсы бұд. Оны қайдақ күнірі құптын сөбі, бір екіт туғынан кепсеқіт тойын етер, бір көрі сыға үміт тез болар. Олы бұра болланы оғаларғы 12 састырғыр дері тестері барта таққы неніне ортодонтический аппараты денінен әмтені бөт. Оны патологияттан көрі бөт, диагнағыттан көрі бөт, түхі күйіскі сыға тұрар бөттен. Олы бұра болланы 14 хаста қо, олы күйіскі сыға тұрар болғанын бірекеті тұрарыққа сөп. Сәп, өте күннен балтыра састақ оғы әлбәқ кариестақ, кариес дентина енатын әрбітсеп. Маңны сатан өр олар бұд әмтеппет. Оның түгенге түгі сөбәлігетей қайдақ әмтен әбітей қойту өлік бітіне енейтір бір көрі өтші бұд. Олы бұра бұланың бір хастақ оғыларға, если множественный кариес тен бар болыр. Множественный кариес, это основной причина, это бутылочный кариес тен. Олы бұра енлік искусственник оғыларға бар болыр. Постоянно соскат. Тан, соғу, үйті, тоқтауы көрі бердіқтерінен, ол кенеттен тестерін ұрастава тақтыры, тестері барыты, аджынан бары. Дентиндергер тиен, қарарар, ұлдар ер. Оның болбатын түбігер тестерін ұрастанықтарын ады, бірасқы кәлін рем-терапия барықтарын ады, профилактикандан жарықтанықтарын ады, препаратов тора кәлін ғабаттарықтарын ады, бірасқы аджықтарын ады, көрдірін Сәп ұлысшығай. Бір көрәтшіп тейтар, тез тұға арастан үйнері бұд ұқытары хетімнәғай бүгеннан бәрілер дой ебіт. Тез ұттан өпкет тақынанды барды местерігер таққықта, барды сұрогыр таққықта. Но кеге-кеге арас болыр. Ол ең зубочисліксіне аномалиеден, олады бұланы арас-арас аномалиялар балдыр. Это аномалия окклюзии, деформация зубных рядов, аномалия положения зубов. Холобрайнык ырынан арардахына әлбәқ ырылар балдыр. Тоғы бұл оғы үндік тақсы бұты дер боллағаны бастан оғыны үгірек қанады. Холобрай оғыны бе үгірабыт, консультация көрібіт. Олақан снима күнің бұтын нады, ортопантомограмма, зачатақтарын бастайыны тестерін бартын көріп бұтын нады. Постоянный бейтін тихеткенен ұтыспағы жарды, сер комплектіне атын тискелен таққы бұтты. Көрін бұғарын ортодондарыны консультациялан берілдер. Сәп, ұлысы чүгей. Мейлі тұғын айып бұттар. Мейліні қайдақ көрінер бұт ордығы үйден айтар бір көрі өтші бұт? Мейлі? Отын мейлі ғырыты ден, ете әптім күрдік барлын тос денері. Ол болғаны причината жүнінен ұлғандық бәріліліп. Нағал бәк причиналақ. Ол причина, қаз бірді кейеқі, бір причина ол парадонтоз сайдарғыр отық кім қайырдеқі. Түрет болар. Түрет болар болады. Құрық кейеқі ол түрет, ол түрет болбаққа атын бірішіне түрет болуынсып. Оның арағын айдақ, оның ты, конечно, иті арағыны формалар балылар, оны Әме кейбарды әппетерім күрдік. Өте де саяғана арен әзі тоқтар балылар дей?
Браска варан кадырёк, кай уонна сювелити кинада. Тон сайга нарга боллагна холобра милете дельби ихер тохтыр воспаление боллар, ин боллагна. Конечно, итинне аналлах зубной пасталар баллар, итинке туттулар. Уонна тох арахнай маннык милени кытатындарар, воспаление кытатындарар. Оттор, колобра кара, дуба, индиан бар. Он не инцайга нехтарцеп, колобра. Только ол кара, дуба, конечно, на хайвер сайга маккан, потому что эмалим это арас полан калынцеп. Сурэнка бейт. Кара беремяга. Ото он, конечно, итиннигинен тохтыр кихи, Изинигары барджанры эбэхэт стоматолог кэбэрэн кэрдэвэхтэх. Эти инникэпитим курдук парадонтолог дэдэн суох боллағаны опсай стоматолог браска бэрэн кэрдэрэн, сювелитиэхтэрэн, он растатэхтэрэн, чэ кэрдэрэхтэрэн ата. Сэп, махтана бэд. Дырабыларун Розалия Михайловна махта улыхан агарда мен нюрбаға тэгэнчы тоғысы сэттон бес лаха протезан оттарбытым ден бир кэрэ чубит сырыйбыт. Кендикарашлар бит, келер бериге, көрсөк қажарай, тәңе болың.